Õpime keelt Poola. Tunni teema: köögitoimingud. Przygotować. Ette valmistada. Gotować. Süüa tegema. Kroić. Lõikama. Siekać. Hakkima. Kroić w plastry. Viilutama. Obierać. Koorima. Myć. Pesema. Płukać. Loputama. Osuszać. Kuivatama. Gotować we wrzątku. Keetma. Smażyć. Praadima. Piec. Küpsetama. Grillować. Grillima. Gotować na parze. Aurutama. Mieszać. Segama. Wymieszać. Kokku segama. Wlewać. Valama. Dodawać. Lisama. Podgrzewać. Soojendama. Studzić. Jahutama. Podawać. Serveerima. Próbować. Maitsma. Doprawiać. Maitsestama. Odcedzać. Nõrutama. Przykrywać. Katma. Podgrzewać. Studzić. Grillować. Kas soovite neid sõnu igaveseks meelde jätta? Minge aadressile flashcards.com ja harjutage seda ning tuhandeid teisi pakke täiesti tasuta. Link on kirjelduses.